Oh no, oh no, mama, oh no. Mama, mama, oh no. Aisha di kumda, kaman yɛra ŋɔ dojanda. M mi na yuri ŋɔ ti yuya, o ti na bi niŋdi amiliya. Ka wula ka a nima pam? Di niŋ ma lahizibu ka chɛ m bi mi sani yɛli. Ka a ni tooi shɛm. Oh, a ni tooi niŋ ba. Eh, auntie. Na. Bondali ka n nyara n yuri ŋɔ. Hello, alaafee. Well, eh, nyini nyɛ eh, musician. Eh, musician nya. Ka n bi baŋ musician so. Yɛmani a ni ku yiindi yili shɛli maa, m baŋya ni ni bɔri musician so maa ŋuni m-bala. M bɔri a yila pam, m bɔri a yila pam. Balle yili shɛli a ni yiindi ŋɔ maa, a ni ti yiindi li ka n wum, m bi mi ni niŋdi shɛm. Hal ni diri bindirigu ka di ti paagi m puli ka n wum yila ŋɔ maa, naanzuhi bindirigu maa labirimi yim. Nimaani n ni yɛli shɛm maa di to pam. N mi ku a shee pam n niŋ a wahala pam n ti nya a ni yɛli shɛli ni nyaŋ maa di zuɣu pala ŋun yɛn pahi. Di ŋɔ di wuhi ni n big fan n nyɛ. Too much. O daa yɛli shɛm ŋɔ maa o di ma dabiɛm. Dama m bi miya ka wula ka di yɛn niŋ kaman maa di lɛbi bɛ mini o paɣa bee n-di mini o yidana. Ka chɛ di nyɛ yila ŋɔ a ni wum li ka a so gbaai shɛm ŋɔ yɛlimaŋli nyɛla paɣiba pam yu n-yila ka bɔri ma pam. Di zuɣu a ni yɛli shɛm ŋɔ maa n di ku tooi saɣi deei li la. Di niŋdila wula ka ninsal maa nya ba? To a ni chɛ ma m baŋ ni nyini n-niŋ Man bi kana ni n ti zaŋ n yɛla mali a, man kamina ni n ti sɔŋ a ka a ti ti o ma. N kamina ni n ti mali a bukaata ka taba ka a yila maa chaŋ tooni ka m mini a biɛhigu gba ka di ti tooni. Man bi kana ni n ti zaŋ n yɛla mali a. A mi a baŋ ni tuma maa bɛ A ni nya ma maa, mali tuna Dagbaŋ eh wula ka bɛ yɛli maa ni zaa maa n-wuhiri di price ni nyɛ shɛm. A ni nya ma maa di tuna a baŋ ni nyɛ ninvuɣ so. Nyin dee ni saɣi ti ma, man suhu ku yuli a yila maa hali nti zaŋ gaai ma maŋa. Nyin dee ni ku saɣi ti ma binshɛɣu kam, nyama mani yɛn sɔŋ a. Amiliya maa polo ni binshɛɣu kam mani yɛn sɔŋ a ka di binshɛɣu ka problem. Mani yɛn sɔŋ a ka a yila chaŋ tooni. Mani yɛn sɔŋ a ka ti biɛhigu ti mini a zaa biɛhigu ka di chaŋ tooni. If a suhuri n-dee ni yuri ma kaman n suhu ni yuri a shɛm maa. Madam, wumma, a ni kuli yɛli shɛm maa, di bi yuri ma, di lɛbila piɛm mini goom ka ti kuhim. Dama ni ʒiya ŋɔ maa, m bɔri ŋun bɔri ni o sɔŋ ba pam. Ɛhɛn, dama ka zuŋɔ ka n yiindi yila maa, m mi na ʒi n-ʒiya ti lɛbi o zuɣu. Ni balee ŋun ti di mali ariziki ka bɔri ni o tabi ma n-sɔŋ ma ka n chaŋ tooni ŋɔ. Di zuɣu bɔri a ni yɛli shɛm maa ŋɔ, lala niri kaman gba di puuni ni zali ŋun bɔra. Ka a suhu gbaai ma ŋɔ. Awai. So gbaga. N suhu paligiya. Ni fata. Yuŋ ŋɔ m bi mi ni yɛn doli shɛm doli. N lee bi bɔhi a gba ka a yɛli. N Farida. N gba mi bi bɔhi a yuli ka a mi gba yuli. Man nyɛ Zibji. Zibji. But n yila puuni n tooi yuusiri gender. Amaa Zibji maa n kuli nyɛ. Farida. Ni zibigi ti kana ti leei yurilim ni taba. Ana an kuma. An kuma yunwa a chɛ an kɔŋ gɔŋ. Okay, okay. Hey nyini! Hey nyini! Mariam! Daa zaŋ baaji maa ti a di. Naa gɔrim. Sometimes kama saha shɛŋa a ni niŋdi binshɛŋa ka di bi niŋdi ma nyaɣisim. A ni naan niŋ shɛm maa di bi viɛla. Waɣa niŋ. O ni be ti yuli ŋɔ maa, di tu ni ti tabiri o ka o gba ŋmani kaman ti yili ŋɔ. Amaa o ku tooi ŋmani ti yili ŋɔ nira. Kuku n-nyɛ o. Kuku n-nyɛ o. Nyama n-gbubi o zaya shɛm. Kuku n-nyɛ o ku tooi ku nyɛ ti ni yili ŋɔ nira. Di zuɣu ka yɛra ni gbubi o ʒiya shɛm maa yaa, a yi yihiri o halli, di ti yɛn ŋmanila kaman ti malila halli bee ti jɛla o ni be yili ŋɔ maa. Tɔ amaa ti yi tabiri o, a yɛn yɛl o yɛtɔɣa ka a yɛl o ni suhumahili, amaa tahiri o zuɣu di yi birimdi o, o yi duɣi ti bindirigu maa, di yɛn nyɛla yɛlim kirikiri bee yɛlim pooya bee naanzuu kpɛɛn ka ti kɔŋ di dibu. Di zuɣu di tu ni a sɔŋdi a suhu tiŋa bee bula Ka daa ni yɛl o shɛm maa, di muɣisi a mi gari ma ni yɛl o shɛm maa bee? Abba, ka lala, ka lala. A mi ni m bɔri a suhupiɛlli pam, di muɣisi ma. N lee ku bɔri ni kaman a baŋ ni kaman o gba nyɛla hɛɛn, o ku ŋmani ti yili ŋɔ ka ti zaa ku beni. Bee wula? Di saɣiya, di saɣiya, di saɣiya. Abba ku sɔŋmi a suhu tiŋa wumya. A mi a suhupiɛlli mini suhupiɛlli ŋɔ maŋ o maŋ. Baasha ka wuntaŋ maa dɔɣi. Ti a ti dɔɣisi ŋɔ la na bɛ bee bee Nga n nima ni duɣu shɛm maa di gba n-kuli nyɛla dɔɣisi ŋɔ. Hey, Mariam. Mariam! Eh, Mariam, a yi ti zaŋ a na yili ŋɔ maa ni. Ti bi zaŋ a mi na ni a ti niŋ din biɛli kuli. A wumya? Ti zaŋ a mi na ni a ti duɣira ka ti dira, domin biɛli maa na ka paɣa zuɣu. Ni a duɣiri ka ti dira ka kuunda, ka paɣiri ti paɣibu, ka mindi kaman a ku mindi ka n-ti na ti boli a ŋɔ. Oo, ka a kuna ti bɔni niŋdi a kɔrisi n-niŋ din biɛli ni a ni nyu maa, a saɣisi m-bala. A ni nyu maa, a ŋmir o, a ni kuli ʒe shɛm ŋɔ maa. A ŋmani ni a nyɛ tuzoro maa paɣa. Oo, ka a kuna ti gɔni duɣiri a bindiri nyaɣisa maa ni a zaŋ kɔnfiusi n-ti zoro. Yuli maa ku ʒe shɛm, ka a ni ʒe ŋɔ maa ti tib o zuɣu, ka o na ʒiya ka ka paɣa maa. Paɣa maa nini ka chɛ o! Paɣa maa nini ka chɛ o! Nira ni bo n-nyɛri a ka a mali amaŋa n-soora ka di ŋmanila a miritila m biɛli maa ni gɔha din chɛ ka ni o dina ka di be o nyaaŋa. Silly. That's my queen. Well done, well done, well done, well done, well done. Yes, man. Thank you, my queen. Thank you very much. Yo, okay, okay, okay. Thank you, my queen, my queen. Come on, okay, bye. Oi, Jack. Wai, wai, wai. Jack ba. Abi. Alam kaman. Muma. Bini chani maa? Ban chani. Nda yi yan bora. Na dan ko zan da to. Ala. 100 million. 100 million. Unbelievable, nyo. Ti pila ŋɔ ŋɔ. Mana ku gbaai o di ŋɔ ka gbaai o. Di zuɣu di ti ka suhu zɔhira. N be n diri ka nyɛ bi dira. Eh, a gba mi ko n pum ni bi. Man dee ku ŋmaai n yihila a shia da. Di zuɣu n na ku yɛn saɣim bi chaŋ paai na ka ti ku kpahi bindirigu ŋɔ ka a kpahi ʒiɛri maa ka a noli pum. Wuma. Chaŋ ka ŋɔ kpɛhi ka ti chaŋ. Eh, karate ti shɛm o. Eh, o ti chaŋ. Ai ak wuma ma ni ku diya a yɛn dimi. Nima man daa pun bia ŋɔ suya pam. O mi ni su shɛm maa na ti ŋɔ pam. Di zuɣu fari shɛli din mali ti zaa maa eh, din zo ka ko maa mi kaman malila gaŋ. Aba. Eh, ti ni naai sɔɣigibu yɛltɔɣa. Nyama n kuli n kuli kuli n viɛhi o zaasa. Na ka o ti nyɛ nobindi ka mini la laɣim. Wala an bu o dɔɣi yo. Ai ka. Tiri pa tali di ŋuya. Ti cham ti le ti yɛn di chɛ ka noya maa Di pun ka bɛ polo di. N jɛliya ŋun ni kuli doo ku ti ti binyɛra ŋɔ ka ku chɛri li. A hɔli ŋɔ ni ni ʒiya ŋɔ bari mahi gari n hɔli ŋɔ ni. Ku mi boorila hɔli maa ni yɛltɔɣa hali n tɛhi ni bɛ leei ba. Jack yila m-bɔŋɔ. Ui! Ka zibiti a yɛli ma, A yila m-bɔŋɔ. Ka n yɛn wum li ka buŋ so ku n disturbiri ma ka m bi tooi wum lala m bi tooi wumdi yila maa. Buŋa? To lala buŋ maa o yila ka a wumdi maa a mi a mi laa bee? N ŋɔya, a ni ku yiɣisi ni a na mi wum ka bɛ yɛn ni buŋ yili yila. A ni ku yiɣisi ni a bili ni a na mi n-kum ka bɛ yɛn ni buŋ yɛli yɛtɔɣa bɛ ti ni yɛli ni o yili yila. Ma jɛbɔŋgo bi kumdimi ka paangi la ka a yɛn wum o kumsi. N wuhi a mi, yɛli a buŋ ŋɔ maa, o yila ka a dee a wum ka a suhu a suhu gali ti yaɣi maa. N tiɛha a zuɣu ti ni a tum boo? A zuɣu di bi tumdi tuma. Ni buŋ so ni wumdi o kumsi maa, ni o yina m-bala. Jack m-bala. N jɛliya ŋun ti kpe n-yo o ti ti binyɛra ŋɔ ka ku chɛri li. A hall ŋɔ ni ni ʒiya ŋɔ bari mahi gari n hall ŋɔ ni. O mi boorila hall maa ni yɛltɔɣa hali n-ti ni kiliba. Jack yila m-bɔŋɔ. Ui! Ka zibiti a yɛli ma, A yila m-bɔŋɔ. Ka n yɛn wum li ka buŋ so ku n disturbiri ma ka n bi tooi wum lala n bi tooi wumdi yila maa. Buŋa to laa buŋ maa o yila ka a wumdi maa a mi a mi laa bɛ. N ŋɔya a ni ku yiɣisi ni a na mi wum ka bɛ yɛn ni buŋ yili yila. A ni ku yiɣisi ni a bili ni a na mi kum ka bɛ yɛn ni buŋ yili yɛtɔɣa bɛ ti ni yɛli ni o yili yila. Ma jɛbɔŋɔ bi kumdimi ka paangi la ka a yɛn wum o kumsi. N wuhimi, yɛla a buŋ ŋɔ maa, o yila ka a dee a wum ka a suhu a suhu gali ti yaɣi ma. N ti a zuɣu ti ni a tumbu, a zuɣuri bi tumdi tuma. Ni buŋ so ni wumdi o kumsi maa, ni o yina m-bala. Jack, a gɔri. Wula? Chɛli a ni niŋdi binyɛr shɛŋa maa pumpɔŋɔ ti yaɣili. A ni ti ni daa niŋdi shɛm maa zaaha shikuru tuma n-daa bala chɛ a ti chɛli bahi shikuru. This time ti gari lala bini maa. A bi nya? Ai, a ni nya a shikuru bia a suhu bi paligi ka a ku jimsi lala a mi daliri shɛli zuɣu ni chaŋ m-bɔli. Jack, larigimi a nini. M bi bɔri fara. Domin bɛ maa bi lahi bɔri bɛ bɔri mina yɛltɔɣa ni di kpɛrita. Dim suɣulo fam ka wum ni yɛn yɛli a shɛm. Dim suɣulo, hear me out. Dim suɣulo. To, to n wumda. Eh, n brother maa n bɔri driver. Yɛlimaŋli. Ka n yuli ti kpa several times shikuru a tooi mali loori kamani loori tooi saɣandi binyɛra ka a tooi mali li o chɛla yɛn mali so to dini n nyɛ n timna ti bola ka a kana ti n jimsi shɛm maa Naawuni zuɣu a ni di ku saɣi n biraada maa yɛn kpaɣimi ka yɛltɔɣa shɛli n nyɛli man dee ni ku bori shɛli dini ka o bora Naawuni zuɣu a mi ni daa tooi maandi loori nim maa ka n fiiliri shɛm maa Naawuni zuɣu a yɛn duhiri n biɛli ni fiili pam di ku yɛn niŋla ni bɔri shɛm dina jaa. Ka a biɛli maa o yɔra o yɔri ka di timsa. Yɔri maa ŋuna aai wula ka nyini lan bɔhi lala Haba Jack ti ni daa be school a daa bi nya wula yɛn chɛ a yɔri nyɛ ŋɔ ma yɔri ni di naan ku tooi yo ma ti naan ku tooi bɔri driver. Ni yɛri maa man jɛni ka a ti di wahala. Domin driver maŋli n-nyɛ ma, di bi tu ni so zaŋ ma kana ni n-ti duhi loori bee ni n-ti sɔŋ o driving yɛltɔɣa ka di ti nyɛla samli goli n-kpimi ka di zaya ni economy maa m-bi viɛla. Man bi bɔri lala yɛltɔɣa. Amaŋmaŋ mi school a daa bi nya a ba di mi ni ku be shɛm laa ka di na be di pala di taɣimi di zuɣu chɛ a suhu ʒiya maa wumya yɔri ŋuna a yɛn nyɛli mi a suhu ni bɔri ni a nyɛli shɛm nyin dee ni saɣim bala. Naawuni zuɣu ka laɣ bihi m-be lala diraiva maa m-bɛ ni yɛn yɔri li shɛm maa. Laɣ kara. Di zuɣu ka n gba bi yuli ti tu so ka yuli ti tu ka domin m mi ni a naai loori din yɛltɔɣa. Laɣ maŋa n-yɛn yirina di puuni. Hmm, di zuɣu ka n yuli ka boli a maa. Laɣ maŋa bee o? Jack, a gba ni lan bɔhim ŋɔ. Maa mi ni biɛli maa ŋuna laa din polo ŋuna o naai di yɛltɔɣa. Ŋuna ni yɛli m biɛli a ka problem ni yɛl o suhuri nyɛ shɛlikam maa wumiya ok soli beni Jack ni yɛl o maa wumiya a ka problem di nyɛ Amaa nimmohi ka a yɛri maa. Kola. Tɔha maa din beni lee jɛla loori kurili. A ni kpɛna yili ŋɔ maa a nyɛ loori kurili ni zaya. Laabata m bi nya. Ɛɛn m bi nya. Din gba di di nyɛ shɛli kam n ni guli a boligu. Ok, a ka problem. Ɛɛn. To, bye bye. Bye bye. What is that? Engine maa brake maa. How? Wula ka di yɛn brake lala? Chaŋ yu. Check ma, check ma, check nyini. Wula a bi fiili li maa siba? Oi, boss! Wula m-bala? N na kul cheela n ka deei tanki maa ni. A nya a tuma ni Hal ko cheecheei ka di ni. A nya a tuma ni be shɛm bee? Amaa di ŋmanila sɔhila amaa n saha niŋla kom palli. Ka a yi sa niŋ kom biɛɣu yi lan neei di tumi ni a cheeki li n-yi nya. Naawuni zuɣu Jack, a ni ti ma problem. A ni ti ma problem. Boli n-ka a niŋdi shɛm maa. A ni duhiri loori ka kom ti naari di ni. Eh, biɛɣu ŋɔ ni a bi cheeki li mi. Niŋ yom niŋ yom nɛma yi zaŋ maa chaŋ. Boss, di ŋmanila kom do nyaaŋa ŋɔ maa, chaŋ gbaai rush ti dee n-ti tooli la. Niŋ yomyom, niŋ yomyom. 5 minutes, 5 minutes. Hands up! Ka bɔra? Ti bɔra laɣiri baaji, a laɣiri baaji bahi. O n ti liɣiri baaji maa ni be shɛli. Ni chani maa, m bi ʒiri liɣiri. Wula! Na a bɔri ŋmɛ burisa zuɣu. Liɣiri ka ti bɔra, a ku tooi duhi loori mali ŋɔ ka yɛn liɣiri ka sani. O chani ka ʒiri. Ma ti ka yɛra maa, ni zaŋ loori maa ti pahi sɔŋ. Chaŋ zaŋ loori A ku tooi viɛli shɛli ŋɔ ka yɛn a ka liɣiri. Boss ka bɛn kuma. O mali ŋɔ maa be shɛli a diri saha mini ti pila ni ŋmɛ burisa zuɣu. A ku tooi viɛli ŋɔ ka yɛn a ka liɣiri. Dɔŋ dɔŋ ma a diri saha. Liɣiri maa, liɣiri. Zaŋ loori, zaŋ loori maa, zaŋ loori maa ti suɣulo. Hands up, hands up, hands up! A dam ni ŋmɛ burisa zuɣu. A ku dam ni ŋmɛ burisa zuɣu. Mali mali fama na, satima. Satima. Nim nyɛ Roberts la bo. Masa n tɛm maa. Soli ka yɛn ku ma. Masa n Soli ka yɛn ku ma. Masa n tɛm ma. Soli ka bani ka yɛn ku soli. Masa n tɛm ma. Eh? Masa tɛm Bon ka an na. Wo masa n tɛm ma. Masa. Deep breath. Cut. Put the door. Boss. Jack. An bɔhila di di pa Jack zuɣu n kuli ka a yɛn Wula ka di kana? Ti bi chaŋmi ka n ti karigi moon tihi maa ka kanna pali ʒiɛɣu maa zuɣu ka kom naai loori maa ni ka Jack yihi gaɣili m-birigi ni o ti tooi kom maa ka lala ninvuɣ yoya ŋɔ yi Armed robbers m-bala bee bani m-bala Armed robbers ka ti ku yɛn boli di zuɣu Jack yi di bi labina yom ka ni kuli yɛla maa n kuli ka di yɛn wum dama o ni na niŋ shɛm ŋɔ maa o nyɛvili ka o zaŋ taɣi nyɛvili maa. Jack, naa n deei suhu. N ka sam shɛli ni yɛn yo a, a samdi be Naawuni sani. Oi! A ni kani man diri maa bi wummi bahi ma maa. Amaa chɛ ka m bɔh a, a mi la Jack? N Classmate m-bala. A classmate? Ah. Jack, a chaŋla school? N chaŋ. Ka wula ka a bi yɛli ma? Tinda na ka kana n ʒiya maa, dindana nyɛ ni ya ni kana ka n join biɛla biɛla. Amaa graduate n nyɛ. Di daa tu ni a yɛli ma. To di pa taali, a nya n faagi nyɛvili bahi faari shɛli ŋɔ maa, n ka puhiri suŋ bee sabiyo suŋ din yɛn yo a. To amaa ni yɛn niŋ a shɛm, n zaŋ mi leegi n assistant. Man dee ti ku ka nini m-paya. Manja, are you serious? More than the word serious. Ai, di niŋda, di niŋda. Di niŋ a na n-deesi. Taala kani, taala kani. Yaa, lahabali shɛli din beni m-bala. Aw bɛ do. Oh, Yeah. eh. No, I just want to join hall now. Oh yes. It's true. Na lepsi ga ti ma shɛli. Ɛhɛn, zaŋ o kpe, zaŋ o kpe. Ka lihi first aid box maa ni, a ni nya painkiller shɛŋa ka a tooi Yes, yes. Yes. Suhu maa n saɣim pam di di tu ni ti li doli hospital. N zo zaŋ o kpe ka o ti doli na to di biɛɣuni polo ka ti lee zaŋ o chaŋ hospital. Gafara, gafara, gafara. Ai, wula a la bɔ. Ai, ka ka a do ŋun ŋun wari waa ka yin ti bihiri. Oi, ma. O zuɣu sun ka ti nya. O Naawuni, a shiri nyɛla nagaba. Oi, ma. Ye suhupiɛlli yaa ni suhusaɣiŋgu. N kpɛm maa ka n zaŋ loori ka ti chana ni ti ti yihi laɣiri. To, ashee o mini ŋun pun tumdi ŋɔ maa, assistant manager maa, ashee o chaŋ ti tɔɣisi ni ninvuɣ biɛri ka bɛ gu ti soli ni bɛ fa liɣiri ŋɔ maa. Naawuni saɣi ka ti bu bɛ zaa ka zaŋ ti loori dee n-zo ka ti kpɛm maa suhu paligi pam ka a sa ka o suhu paligi. To ka o bɔhi ma zaŋ kpa n shikuru polo. To man yo ya ma ŋuna shikuru maa di ziligiya ka bi ziligi domin n daa sabi SSS hali gba ka n chaŋ ti niŋ HND. To ka laɣibihi daa lee puuti. To dini n-nyɛ o yɛliya ni n shikuru maa ni ziligi pahi shɛm maa ni di tu ni o tooi kpuɣi ma tuma maa. Eeh! Ni di zuɣu yaa lala ninvuɣ so ŋun tuhi ŋɔ maa ka o ni zaŋ ma zali o zaachi. O zaashee maa n yɛrila assistant manager ŋɔ maa ni man pa yɛn leeli to di waa ka n ku na ka wari maa n nyɛ tuma ŋɔ bɔɣa ti lee bɔri ka ku nyama ni ku na yaa n kuli zɔrimi yɛn kuna ti zaŋ lahabali maa ti a to amaa din ku bɛni nyɛla nuu ŋɔ maa n lee bɔɣi biɛla to ka bi wuhi ma ni n zaŋli yɛn zaŋli mi doli PK sani o ti niŋ ti n-taba di zuɣu zuŋɔ ŋuna m-ma kuhigu kani o waa n-kpalim ma di yɛri n-ŋɔ maa Kan tu suhupiɛlli yi ti niŋ ŋɔ ŋuna a bi lahi teeri suhusaɣiŋgu din yɛn kpɛna ti lahi gabi ti yɛla. N ku kuhi halli ka lari ti kana ka nyin na kuli kuhira ka bɔnda ka a yɛn la. N tuma ŋɔ gba ti tuna a niŋ suhupiɛlli di zuɣu. O gba di niŋ suhupiɛlli saha. M ma ka yaa kana ni ti ti n lahabali maa. Ma a be lahabali bɔ ni? Ai, man pun mi li. M mi bo? Man mi li. Ka a mi shɛli maa? Ah. Man nyami gba ka ni wum. Eh? Mama. Wula ka di kana? Naa zuɣu man bi nya ŋun loli maa. Binshɛɣu m mi bi yɛla m mi binshɛɣu m bi chaɣ a baŋ ni m be yili maa ni tumdi tuma. A ni daa ni chaŋ shɛli ni ti tum tuma. Di zuɣu n chaɣ m bi chaɣ a baŋ. M mini m ma kɔŋko m-mi ni m be yili maa ni. M mi daa tumdimi ka di liriti ti daashili. Di ni liriti ti daashili maa, a bi nya zuŋɔ ma Naawuni ni zaŋ a zali zaashe shɛli a ni bi mi ni a zali. Mani ka o yɛli ma. O ni daa di daa niŋ ka shikuru maa yɛtɔɣa vari m mini a maa ka o daa chɛ ka ti Din ka o daa tumdi mali liɣiri maa. M pahi tiri ma ka m mali pahiri n-niŋdi tira n lɔri a shikuru fees nim maa. To man ka yɛtɔɣa shɛli maa, Naawuni ni liri daashili. Domin yi ni liri n daashili shɛm ŋɔ maa, Naawuni ni liri gba daashili. To amaa n suhuri turi ma ni Naawuni pam, Naawuni larigim ma. Ka n gba parigi yi suhi, ka tum yɛtɔɣ shɛli n bi tɛhiri ni n ni tum tin ya. Yɛtɔɣa ŋɔ maa di niŋ ma lahiʒibu pam, ka lahi niŋ ma nyaɣisim. Di zuɣu Naawuni kɔŋko n-ni yɔn ya samli. M paɣiya pam. Ami, ami, ami. A bɔb chɛra ŋɔ zaa m bɔrimi ni man yɛn taɣilimi ti a. A chinchin chɛra la zaa bela soli, amaa ka yɛtɔɣa zaa ka bɛ yɛra. Tiri materials maa Okay, I think I'll put you on this one. Okay, all right. So, I am ni yɛra maa nyɛma office calls so amaa sa nyɛla calls ha ka tiba ti bii ka shɛli bi ku call na ni materials maa short ya bi ku call na materials maa short ya nyini min a sani ka ti deeri di yɛrɔ maa domi ami foya pam these days. Zuŋɔ yɛla maa ni kana shɛm maa business maa pumpɔŋɔ nimmohi n-kuli deei n-kuli nyɛ li. To di pa taali Naawuni be suŋ nyɛ so kɔɔli m-ba. Ai, man san kɔɔli. Zaŋ chaŋ kaman di kuriga apɔin. So gba Baba Njira gba so di ni o bɔri ni o supply la di taabo silimiin tiŋa. Ka daa yɛli to din ŋɔ di pa taali o kuli ti mali shili niŋ na. A mi zuŋɔ din tuma liɣiri n tumdi li. Lala nyɛli laɣipiɛliga. A zaŋ laɣ kpiɔŋ ŋɔ na ni. Mr. Sedi, ka a da sisan ma ko ka a ti so paɣa maa ka o zaŋ bɛ ni shia maa. Ka ti zo paɣa maa m-bala. Nagbani m-bala. A nya ni kpe ʒiya to. O ni zaŋ o na ti ʒiya ka bɛ niŋdi bɛ ni niŋdi shɛm. Nyama. Kai! He. Awo ni di tɛha maa na nyɛ ba kpɛ. Farida Farida wula ka a lee kuli lihi ti wula ka a lihi ti daŋ ka chaŋ ti doli low class person I mean kaman faralani nyɛ o ka zaashee Ka ti ni na ti o tuma maa ka o bɛn tumdi nyari biɛlabiɛla tira. Bee wula nyɛbu ka n lee nyɛ nya maa, Farida? Eh? Yɛlim ma, Jackie bɔ ka o mali a ni tooi ti a? Bro yaa, m mini o ti so pun gbaala tab ka a naan kpuɣi o tuma ni maa. Yi so pun gbaai taba, a daa bi yɛli ma mi ni a classmate n-nyɛ o? Lala saha maa zaa ti daa pun fɔŋdi mi ti bɔra ka n zɔri a suhu ni n-yɛra. Farida, a mi ni a ni be shɛm ŋɔ maa, di bi tu ni a kuli fara lana. N yuun a mi ni n zaŋ a zali luɣ shɛli polo liɣiri ni beni, ŋun mali ariziki ka o gba bɔh a niŋ amiliya, ka a yɛn zaŋ a zaa ŋɔ ti tib o ni a zaŋ kuli farala. Farida, ma vi ka a yɛn dihi ti ma. Bro yaa, ka n so mi ni gbaag o wula ka ti n niŋ? N yi kul be dundɔŋ ŋɔ ni kul wumdi yil shɛli ka yɛn suhu gbaala yila maa yɛla. Jackie m-bala. Di zuɣu a ku pahirila suli, a mi this time di tu ni n gba yi ka che dundɔŋ ŋɔ taari bi tu ni m mini a di beni lala. Eh, ti laɣim bi lan kani, a nya boo, ka n ku lee ʒiya ka ti ni ʒiya shɛm maa di yɛn nyɛla taali n-zaŋ ti ti laɣimbu maa gballi puuni. Di zuɣu a ku understand mi kaman yi. Daala a boro. Ya a boro. Ya a dihi tabili ni o gba bɔra. N o bɔri ma. To a ni yɛli ŋɔ maa zaaha, man mi yɛn deei li na niŋ yɛlimaŋli. Biɛɣuni n sa n-chaŋ bɛ yiŋ maa ni nti labi buhi o, domin pumpɔŋɔ nachimba maa bɛ shɛba nyɛla salingbiriba. O ku nya a ka a mahi ŋɔ maa, o yɛn zaŋmi leei salimbɔɣili ni o ŋɔŋda. Di zuɣu n sa chaŋmi nti buɣi o maŋmaŋa. O yi shiri bɔra ka yuwa kaman a gba ni yu o shɛm maa, Naawuni gaafara. Yɛda ni niŋ ka a leegi o paɣa. Irin saha amiliya kul lu. Domin yɛlimaŋli m mi ni a kom kpalim ma daŋ maa ni. M mi bɔri ni a mali suhupiɛlli saha shɛli kam zaa. Domin ti laamba maa ni daa yɛn kani ka bɔri shɛm m-bala maa. A mi ni n-je binshɛɣu din damda. A suhupiɛlli di nyɛla n suhupiɛlli. Di zuɣu biɛɣu ni n sa n-chaŋ bɛ yiŋ maa ni. A wummi bee? Okay. N ku deei n ku yi tiŋ puuni polo kana n niŋgbuna zaɣisi ma mi lari. Man dee n zaŋla n kpɛm maa n manija maa n zaŋla o tuzopaɣa chaŋ ka ti ti ʒiya n dee n diri bindira. To ka manija ti kana ti paai m mini o ka ti ʒiya o ti ʒi o ni lihi ti shɛm maa Naawuni zuɣu man n suhu saɣimya pam ka n kuna maa ka di zaɣisi n ni larigibu. Ka nyin niŋ o zaŋdi o chani lala chandi a paɣa n-nyɛ o. Tuma tumo ka a chaŋ bee a chaŋla paɣa zaŋ yi fɔŋ gɔbu? Ti bi mi ni ti nyɛ o. Ai. Man ko nyɛ ti dee ti dolisim ha nyɛ dee lama lee. n-di ka labina. A ni yiɣisiri nir so tuma tumbu ka a chaŋ, lala binyɛra bi tu ni a miri dom bia maa ka a sayisi m-bala. Ɛɛn? Nyin fara ka n bia mi bi yiri bo Ma laɣiri ka n sayisi ŋɔ ŋuna. Ma bia maa ŋuna n sayisi ŋuna. Ka a sayisi ŋɔ mali shɛɣu mali li? N kali ŋuna. To ninkurigu yɛli to a zaŋla hankali sɔŋ ka ka ŋɔ yɛli n naala shɛm. Salamu alaikum. Oi, wa alaikum salam. Oi, Darita. Sadiq, amaraba. Ngoya. Shima shima Jack. Sarka amaraba. Ngoya. Nya, nya. Na su. Sarka na su. O, ma gafara, gafara. Shima shima. Dan kan yoro ka kpɛna maa fo na yiro tuma n taho na. Ma ma yisi ʒini, yisi ʒini, eh di saɣaya yisi Yiro ʒini. tuma n taho na di ti ni ka ti kpɛri yɛli shɛli din nyɛ ŋɔ yaani. Ti sadi a ni daa kpuɣi maa suhu piɛlli yaɣaya. Ti doli ti ni o tuuri a suhu ti sadi a ni deei suhu. Ma dim suɣulo di saɣaya, di saɣaya, ʒini ma, ʒini ma. Ya ka ni kuma. Eh, ma ʒini. Eh, man ni kana ŋɔ maa ka di zuɣu ka n dii kana, di zuɣu ka n kana, amaa bi kamina ni suhuyiɣisili. Eh, m bɔrimi ni n kana ti bɔhi Jackie, mi ni kana paagi ka a beni maa di niŋ ma nyaɣisim pam. M bɔrimi ni n baŋ Jackie nyɛla ŋun bɔri n tuzo paɣa maa ni yɛlimaŋmaŋli. Eh, n kanna. Ŋun dee yi bɔr o bɔri maŋli m mi ni Jackie ka, man nyɛla ŋun ni ku ariziki n-niŋ tuzo paɣa maa miliya n-zaŋ ti o, domin bɛ bɔri bɛn be sambani ni maa. Di zuɣu Jackie, nyin dee baŋ ni a yi bɔri n tuzo paɣa maa, nyin yɛlima ku ariziki n-niŋ a miliya n-ti a. Lala zuɣu ka n kana maa. Nandee so ka n yɛli maa, man di yuya ni kpɛm sani ŋɔ maa nyɛ doo yili ʒini pɔi ka ŋun bia ŋɔ maa gba a yɛn kpuɣi paɣa. M yɛlimaŋli biɛhigu puuni zaŋ ti ma ni m bɔri ni o biɛli maa niŋ amiliya n-chaŋ ka Jaaki gba nya o daa lahi yuri so m-bɔri maa ka m mini o ti ʒiya. Well, well, uh, ma, um, a nyɛ n tuzɔpaɣa maa, n suhu yu o pam ka di nyɛla kaman o suhu ni bɔri binshɛɣu. Din ka n gba suhuri bɔra. Di zuɣu o fiila puuni o wuhi ma ni Jack n-nyɛ o suhu ni yura. Tɔ! A mi ni zaŋ yɛtɔɣ shɛli sɔŋ ŋɔ maa, m bi ŋmɛr a naŋgbankpeeni, domin yɛtɔɣ shɛli ka n gba yɛn zaŋ sɔŋ a. Tɔ! Ti Dagbanli puuni, di ŋmanila Lala yɛtɔɣili maa ti dii bi saɣiri li, to amaa ti mi zaa nyɛla musulinima. Di zuɣu ti ni dii kpuɣili labisi musulinsi polo, di nyɛla din yɛn tum. Dini nyɛ dini, o biɛli maa yɛrila Mariam, a bia ŋun be n sani tumdi tuma maa. Mariam, o ni be n yiŋ maa biɛri shɛli maa, o biɛrimi kadama niri ni yi be o yidan yili la. Domin o gbubi ma mi ka di ŋmanila o yidana. N yɛlli kam zaaha Mariam niŋda. Tɔ! M mi gba ni lihi ti tuma, m bi tɛhi ni musulinsi ni mɔɣili a gba di naan saɣi m-bi zaŋ Mariam ti ma ka n gba di lo amiliya leegi m paɣa. Din ŋuni o saɣiya bee o lahi ma? Din saha maa, eh, maa di saha Mariam yi, yi, yi dɔŋ amiliya maa niŋbu, a nya ŋɔ, tuzo paɣa maa gba kuli leei Jack, o kuli leei Jack paɣa. Ɛhɛ. So, eh. Zara ka n pun yɛli ma, Naawuni mali biɛhigu maa. Lala mi o. Naa n-deei n suhu. To, to. N kani yɛn yɛli shɛm. A ku yɛli shɛm. M ma gafara, ʒini ma, ʒini ma. Ŋuna n gba puhiya ka paɣi. Shɛm maa. Di zuɣu ma di saɣaya di saɣaya di saɣaya. Naawuni ni mali li ti ti. Mali ti. ti ti. Di zuɣuya Naawuni gafara. M mini Mariam daamili yɛltɔɣa ni din kpe ti ni. To, to. Di zuɣu ti yi naai Mariam dini maa, di saha ti ni kpe a gba dini maa ni. A wum ya bee? Thank you very much. Di zuɣu, di zuɣu ka n kana maa. Zuɣu ma ni labi yɛm polo. Eh, Naawuni ni sɔŋ. Ami, ami, ami. Hey Charlie, I wanna love you, love you, then then treat you, treat you right. Hey Charlie, I wanna love you, love you, then then treat you, treat you right. Hey Charlie, I wanna love you.